Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa'lamu fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Ikhwati billah azakumullah, alhamdulillahi rabbil alamin. Pertamanya kita memanjatkan rasa puji dan syukur kita kepada Allah tabaraka taala di atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita. Alhamdulillah kita telah masuk bulan Jamadil Awal, ya, insya-Allah ini 15 insya-Allah. Ya. Begitulah dia, hari berganti hari, bulan berganti bulan, tahun berganti tahun, dan kita juga akan meninggalkan tahun Masihi 2022 untuk beranjak ke tahun 2023. Ini berarti bahawa bertambahnya bilangan hari berarti bertambah dekat kita dengan kematian. Kerana kita sedia maklum bahawa kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan mati. Dan setiap kita telah ditetapkan ajal masing-masing. Bagaimana yang telah dinyatakan Nabi SAW bahawa dalam roh lagi telah ditetapkan kepada kita apa dia? Tentang rezeki kita, tentang jodoh kita, tentang kematian kita, umur kita. Oleh kerana itu Allah perintahkan kepada kita, fatazawwadu, maka berbekallah oleh kalian. Zat itu artinya bekal. Fa inna kharzat at-taqwa. Sesungguhnya sebaik-baik bekalan itu adalah takwa. Karena itu, sebelum kita pindah kepada negeri yang kekal abadi, sebelum kita berpindah kepada alam yang dikatakan alam arwah, alam barzah, maka di sini tempatnya untuk kita mencari bekalan. Karena di sana nanti tidak ada satu pun yang berguna lagi. Harta kita, anak pinak kita, jawatan dan sebagainya tidak ada guna sama sekali. Sebab itu dalam hadis yang sahih Nabi mengatakan, idza mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath. Apabila matinya anak Adam itu terputus. Inqata'a artinya terputus. Maksudnya otomatik akan terputus semua amal kita. Illa min thalath, melainkan 3. Apa dia yang pertama? Nabi mengatakan sadaqatun jariyah. Kalau kita beramal, kita ada di umur kita ada rezeki, kita lakukan sesuatu amal jariyah. Apa saja yang kita lakukan yang boleh bermanfaat, bukan untuk manusia saja, untuk binatang juga. Jadi pahalanya akan sampai kepada kita. Sebagai contoh, tanam pokok. Pokok itu berbuah. Manusia makan hasilnya, haiwan makan hasilnya, tetap kita dapat saham. Selagi pokok itu hiduplah. Ya. Ataupun tanah, wakaf tanah itu, kalau kita beli tanah, wakaf ya. Atau nama kita, atau nama ibu kita, atau orang telah meninggal di antara saudara kita, maka itu juga akan merupakan saham kita. Sedekah jariyah. Sedekah artinya pahala. Jariyah yang mengalir. Jara ya jeri, mengalir, berlari. Jadi kita dapat sahamnya. Yang ketiga apa dia?
waladun salih. Waladun yang ketiga apa dah? Tadi pertama saqat ajal. Yang kedua adalah ilmu yuntafa'u bihi. Ilmu yang orang lain dapat manfaat daripada kita. Ya. Jadi kita ada ilmu, sampaikanlah ilmu itu. Jangan kata ilmu agama, ilmu masak-masak, ilmu bertukang, itu digunakan orang dapat pahala kita. Bukan semata agama saja. Apatah lagi ilmu agama, ya kan? Karena dia adalah bimbingan untuk kita di dunia dan akhirat. Yang ketiga, waladun salih yad'ulah. Anak yang saleh yang dapat mendoakannya. Sebab itulah kita didik anak kita menjadi anak yang saleh. Okey. Waladun salih atau anak saleh yang dapat mendoakan kita. Sebab itu didikkanlah anak-anak kita dengan ilmu agama yang utama. Sebab ilmu agama ilmu yang mana kita juga mendapat manfaat. Sebab itu kalau boleh anak-anak kita itu kita ajarkan Fatihah. Jangan bagi orang lain, jangan bagi guru-guru lain ajar. Selama dia belajar, dia membaca Al-Fatihah solat dia itu, kita dapat saham. Satu ulama-ulama mengatakan kalau boleh Al-Fatihah itu jangan bagi orang lain ajar, kita yang ajar. Apabila kita meninggal, anak kita solat, seterusnya itu setiap bacaan dia kita dapat pahala. Dia selesailah. Tapi kerana baktinya kita ataupun kerana didikan kita, dia membacanya, kita dapat pahala. Sebab itu untungnya orang-orang yang mengajar Al-Quran. Sehingga dalam hadis Nabi mengatakan khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Sebaik kalian itu, sebaik-baik manusia itu apa dia? Man, orang yang ta'allamal Quran, dia belajar Al-Quran, wa 'allamahu, dan dapat mengajarkannya. So itulah orang yang paling terbaik, itu adalah orang yang belajar Al-Quran. Mudah-mudahan kita diberikan kekuatan oleh Allah SWT. Amin. Ini pasal Umi dia tak ada. Come here. Come. Don't disturb me. Come. Baik. Yang kita berdoa kepada Allah SWT agar Allah beri kekuatan kepada kita, beri kekuatan, kesihatan dan kemudahan kepada kita. Dan paling utama kita harap pada Allah SWT, jangan kita lepas doa. 3 doa ini yang ulama sering ingatkan kita, terutama dalam sujud. Apa doa dia? Allah mahtim lana bihusnil khatimah. Ya Allah, minta mati-mati yang baik. Allahumma rzuqni atau rzuqna taubatan nasuha qabla maut. Ya Allah, kurniakan kami atau rezeki kepada kami taubat nasuha sebelum mati. Yang ketiga, Allahumma salli ala Muhammad wa tak ada satu lagi. Lupa saya. Allahumma salli ala Fatimah, Allahumma salli. Lupa, nanti saya ingat saya juga. Doa itu kalau boleh jangan kita tinggalkan, ya. Terutama doa ketika dalam sujud. Sebab Nabi mengatakan aqrabu abdi indallah, sedekat-dekatnya hamba dengan Allah apa dia? Wa huwa sajid, ketika dia sedang sujud. Fa'akthur doa, perbanyakkan doa, ya. Namun kalau kita berjamaah jangan lama-lama, karena kita kena ikut imam, ya. Alhamdulillah, kembali kepada bacaan kita. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT kerana kita membaca kitab berhubung dengan akidah. Tidak ada ilmu paling besar dalam dunia ini melainkan ilmu akidah. Awalnya orang berselisih dengan masalah fiqh, berselisih dengan masalah bahasa, lughah, berselisih masalah tafsir. Namun masalah akidah tidak boleh kita berselisih. Ya, akidah kita kena satu. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Semua orang kata Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi yang mana yang benar? Kita belajar ni pun tak kata kita benar, tidak. Kita pelajari apa yang
imam-imam salaf menyatakan demikian, kita pelajari dan kita cuba amalkan, ya. Dan insya-Allah kita akan sambung kembali pada malam ini. Kalau tak salah kita akan masuk bab baru, iaitu apa dia? Kalau tak salah, i'tiqad, kan? I'tiqad Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. I'tiqad Imam Asy-Syafi'i. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. As-safhah 35. Page halaman 35. Perhatikan, kita baca sanad dulu. Akhbarana Abu Ya'la Al-Khalil bin Abdullah Al-Hafidh. Ana tu akhbarana, ya, itu singkatan. Abu Qasim bin Al-Qamah Al-Abhawi Al-Abhariyu. Haddatsana Abdurrahman bin Abi Hatim Ar-Razi an Abi Shu'aib wa Abi Thawrin an Abi Abdullah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Jadi nama Imam Syafi'i apa dia? Muhammad bin Idris. Itu nama beliau. Ya. Qal, berkata. Yang tadi namanya sanad. Kalau nama orang itu namanya apa dia? Rawi. Sanad itu apa dia? Rantaian rawi. Rawi itu apa dia? Orang yang meriwayatkan. Fulan. Orang yang meriwayatkan itu namanya rawi. Kalau banyak rawi namanya ruwat. Rantaian rawi itu namanya apa dia? Sanad. Nah, itu dia. Jadi hal demikian dikukuhkan lagi. Fulan jumpa dengan fulan sampai kepada Imam Syafi'i. Baik. Al-qawlu fi sunnah allati ana 'alaiha wa ra'aitu ashabana 'alaiha ahlul hadith alladhina ra'aituhum fa akhadhtu minhum mithla Sufyan bin Uyainah wa Malik wa ghairihima wal iqraru bi syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna al-jannata wan nar haqqun was sa'ata la raiba fiha wa anna Allah yab'atsu man fil qubur. Baik. Al-qaul fi sunnah, penyataan tentang sunnah atau pegangan sunnah, kata Imam Syafi'i, allati ana alaihi, iaitu yang mana aku berpegang di atasnya. Wa ra'aitu ashabana, dan aku melihat sahabat kami. Yang dimaksudkan kami itu apa dia? Iaitu ahlul hadis. Ya. Jadi Imam Syafi'i melihat kepada orang yang dekat dengan sunnah itu ada al-hadis. Itu je. Sebab itu kenapa pentingnya hadis. Malah kalau satu golongan pula bila orang belajar hadis, dia apa? Dia malah melekehkan pula. Pelik. Hadis ini penting. Kenapa? Dia lah orang yang belajar hadis, maksud dia oleh kenapa kita tak jumpa Nabi. Jadi kita kena tahu apa yang Nabi cakap, apa Nabi lakukan. Daripada mana? Takkan cakap orang. Hadis. Hadis yang mana? Yang sanadnya itu orang yang kepercayaan. Sebab itu jangan cakap saja ada hadis. Jangan buktikan daripada mana kitabnya, sumbernya. Jadi kita boleh rujuk. Ya. Sebab itu ada golongan yang suka bawa hadis dhaif, hadis palsu. Bila adanya golongan pelajari hadis, ahli hadis, bicara tentang hadis, dia pelekehkan. Kenapa? Karena dia mengkhawatiri apa yang diajarkan itu akan tidak akan diterima oleh masyarakat. Sebab itu pentingnya, dan alhamdulillah di JAKIM ada majlis yang takhrij hadis. Alhamdulillah. Saya ingat tu masa tu ada zaman beberapa tahun yang lalu lah, ya, adanya Ustaz Fathul Bari dan beberapa orang lagi yang mencadangkan hal demikian untuk adanya satu badan yang menseleksi hadis yang suka dibawa oleh orang yang popular lah. Tujuannya apa? Supaya kita tidak beramal dengan hadis yang Nabi mengatakan yang jelas, man kadzdzaba alayya muta'ammidan, barang siapa yang mengadakan dusta atasku muta'ammidan dengan sengaja, falyatabawwa, maka hendaklah dia siapkan maq'adahu. Maq'ad artinya tempat duduk. Maq'ad dalam bahasa Arab tu bangku.
Kalau kursi itu namanya kursi lah. Sebab tu bahasa Arab dengan bahasa Melayu sama, kursi. Kursi. Hadza kursi. Kalau maq'ad itu bangku. Bangku apa panggil apa? Bangku panjang tu. Itu maq'ad. Falyatabawwa, maka hendaklah disiapkan maq'adahu, tempat duduknya minan nar, di neraka. Jadi ancaman orang suka bawa hadis tapi menipu Nabi. Nabi tak kata, dia kata-kata. Nah, itu dia. Baik, Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala mengatakan, wa ra'aitu ashabana 'alaiha ahl hadis. Abi, why I do it? I'm teaching. Abi, what's that? Microphone. Microphone? Yeah. I didn't visit. Okay. Can you please Okay. sit down? Ini masalahnya mak dia tak cakap Melayu. Kita jangan jumpa dia. Tapi layan. Tapi mak 3 tahun. Baik. Baik. Kata Imam Syafi'i bahawa kami melihat, atau aku melihat, ra'aitu, ya, para sahabat kami itu al-hadis menganutinya, lalu kami mengambil sunnah tersebut daripada mereka. Jadi apa yang dah sahih, yang jelas daripada hadis, baru diambil. Abi, tayo, Abi. Apa yang telah jelas daripada ahli hadis, baru diambil. Maksudnya apa? Pastikan hadis itu sahih, baru diambil. Ya. Oleh kerana itu dia katakan bahawa ra'aitu ashabana 'alaiha ahlal hadis. Aku lihat sahabat kami al-hadis menganutinya, maksudnya mengikutinya, berpegang dengannya, lalu aku mengambil sunnah itu daripada mereka. Seperti siapa? Contohnya Sufyan Ats-Tsauri, Sufyan Uyainah. Dia ada Sufyan Ats-Tsauri, ada Sufyan Uyainah, ya. Tapi ini Uyainah wa Malik wa ghairihima, dan selain daripada mereka. Jadi mereka ini adalah tabi'in. Kemudian al-iqrar apa bahasa Melayu pun sama, ikrar, pengakuan. Ikrar bi syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Ini berhubung dengan iman. Iman itu mesti ada pengikrar, pengakuan. Wa asyhadu annal jannata wan nar haq. Aku bersaksi neraka dan juga syurga itu benar adanya. Was sa'ata la raiba fiha, dan kiamat itu juga tidak ada keraguan padanya. Wa annallaha yab'atsu man fil qubur, dan sesungguhnya Allah nantinya akan membangkitkan orang yang dalam kubur. Jadi adanya kebangkitan itu wajib kita beriman. Ya, adanya kebangkitan, adanya siksa kubur, itu jelas. Jangan kita mengingkarinya. Bagaimana Imam Syafi'i mengatakan, aku beriman dengan hal demikian. Itu akidah Imam Syafi'i. Kemudian wa u'minu bi jami'i ma ja'at bihil anbiya'u wa salawatullahi alaihim. Aku beriman dengan semua perkara yang dibawa oleh para nabi, salawat Allah ke atas mereka, salawatullah alaihim ajma'in, bisa orang tambah ajma'in, semua mereka. Wa aqidu qalbi ala ma zahara min lisani wala syakku fi imani wala ukaffiru ahadan min ahli tauhid bidhanbin wa in amila bil kabair wa akmiluhum wa akiluhum, aku serahkan, wa akiluhum ila Allah azza wa jalla. Apa kata Imam Syafi'i? Pertama dia kata u'minu bi jami', aku beriman semua yang dibawa oleh para rasul, semua selawat Allah berikan kepada mereka. Kemudian
Maksudnya apa yang diterangkan oleh Allah tentang Rasul-Rasul dalam Quran, kita wajib beriman dengannya. Kemudian, aku simpulkan ikatan hatiku atas apa yang terzahir daripada lisanku. What are you doing? What are you doing? Come. Okay. Don't shouting. I love you. Come. I want to teach you. Don't touch the people. Don't touch, okay? Okay, stay here. Say I want to teach you. Pandai macam-macam dia buat. Baik, kembali balik. Minta maaf pasal tak ada orang jaga dia. Saya kena bawa. Dia tak ngayak. Baik, kata Imam Syafi'i, wa aqidu qalbi, maksudnya aku simpulkan ikatan hatiku ala ma zahara min lisani, apa yang terzahir daripada ucapanku. Ini maksudnya Imam Syafi'i menyatakan pendirian dia. Ini dia perlu kita fahami, ya. Wala usyakku fi imani, dan aku sekali tidak meragui keimananku. Wala ukaffiru ahadan. Ini penting. Aku tidak pernah mengkafirkan seorang pun min ahli tauhid, daripada ahli tauhid. Jadi bukan mudah untuk mengkafirkan orang. Ingat, ya. Walaupun bi dzambin wa in amila bil kabair, walaupun dosa itu dosa besar. Apa dosa besar? Banyak kan? Zina, minum arak, berjudi. Namun ada satu dosa yang tidak Allah ampunkan, apa dia? Syirik, ya. Syirik dalam Quran jelas, Allah tidak akan pernah mengampunkan syirik. Tapi dosa besar, kita tidak boleh mengkafirkan orang dengan dosa besar. Sama Imam Syafi'i mengatakan demikian. La ukathiru ahadan min ahli tauhid bi dhanbin wa in amila bi kabair, walaupun dia melakukan dosa besar. Namun apa dia di situ? Wa akiluhu minallah, dan aku wakilkan, aku serahkan kepada Allah. Maksudnya terserah Allah, sama ada Allah nak menghazab atau Allah nak mengampunkan. Ini akidah yang kita perlu faham. Sebab itu tak mungkin Ahlussunnah mengkafirkan, suka mengkafirkan. Ada golongan suka mengkafirkan. Ni kelompok ni kafir, ni kelompok mudah sangat. Imam Syafi'i tidak demikian. Kalau benar kita mengikut Imam Syafi'i. Jadi mengkafirkan orang perkara berat. Ya, jadi perkara berat yang perlu kita fahami. Baik. Ini menarik dia, ya. Jadi bagaimana akidah Imam Syafi'i? Bukan boleh bermudah-mudah untuk mengkafirkan walaupun orang itu melakukan perbuatan dosa besar. Yang kita beri contoh tadi lah, minum arak, riba, rishwah, itu dosa besar. Namun kita serah kepada Allah SWT tentang sama ada Allah mau apa dia mengampunkan atau mengazab mereka. Kemudian wa arda bi qada'illah wa qadarihi wa iradatihi. Aku redha dengan qada dan qadar Allah, bi khairihi wa syarihi, sama ada qadar baik maupun buruk, ya. Ini bagaimana qada-qadar. Wa huma makhluqani muqaddarani 'alal ibad. Keduanya itu, ya, qada-qadar tadi, baik maupun buruk tadi, adalah makhluk yang telah ditentukan ke atas sekian hamba. Man sya'allah an yakfara kafara. Barang siapa yang Allah kendaki dia kafir, maka dia akan kafir. Man syaa an yu'mina amana. Barang siapa yang Allah kendaki dia beriman, dia akan beriman. Walam yardallahu azza wa jal asy-syarra walam ya'mur bihi walam yuhibbuh, bal amara bi ta'ati wa ahabbaha wa radiyaha. Wala unzilal muhsin min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-jannata bi ihsanihi wala al-musii'a bi isaihi an-nar.
khalaqal khalqa ala ma arada fa kullun musayyarun lima khuliqa lahu kama jaa fil hadis. Ini jelas ya. Iaitu apa dia? Siapa yang Allah kehendaki untuk kufur akan kufur, manakala siapa yang Allah kehendaki beriman akan beriman. Allah tidak pernah meridai kejahatan. Dia tidak pernah juga menyuruh melakukannya, apatah lagi menyukai akan kejahatan itu. Sebaliknya dia menyuruh agar patuh kepada segala perintahnya. Dia menyukai kepatuhan dan meridainya. Aku tidak bermudah menempatkan orang yang buat baik dalam kalangan umat Nabi Muhammad SAW dalam syurga kerana kebaikannya. Maksudnya, oh itu dia buat baik, oh itu ahli syurga tu. Itu pun tidak juga demikian. Mana kita tahu? Sebab tu ada hadis arba'in. Kalau pernah dengar hadis itu, iaitu seorang yang beramal amal ahli neraka sehingga jarak dia dengan neraka sejengkal. Fasabaqa alaihi qadar. Lalu ketentuan telah mendahuluinya. Dia melakukan perbuatan ahli syurga, dahlal jannah, dia akan masuk syurga. Sehingga seorang yang melakukan perbuatan ahli syurga sehingga jarak syurga dengan dia dekat, sejengkal saja, lalu ketentuan telah mendahuluinya, maksudnya dia meninggal, dia melakukan perbuatan ahli syurga dan dia masuk syurga. Sebab itulah penting daripada penutup, khawatim. Allah nilai pada penutupnya, bukan sekarang. Sebab itu kita minta agar kita boleh tetap istiqamah dalam manhaj yang benar ini. Ya. Kita tak tahu adakah kedepannya kita masih dalam keadaan demikian atau berubah. Wallahu alam. Namun kita berdoa selalu sebagai Nabi ajar kepada kita, ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Nabi perbanyakkan doa itu supaya kita tidak tergelincir, ya. Jadi bukan mudah dia melakukan kebaikan, itu ahli syurga tu. Oh, dia melakukan kejahatan, itu ahli neraka tu. Tidak demikian. Maksudnya apa dah? Istilah sekarang, tidak mudah menerakakan orang, tidak mudah mensyurgakan orang. Tak mudah demikian. Ya. Namun kita berdoalah kebaikan sebagai kita diberikan penutup atau kesudah yang baik. Baik. Dinyatakan di sini, ya, aku tidak bermudah menempatkan orang yang buat baik di kalangan umat Muhammad ke dalam syurga kerana kebaikannya, dan tidak juga orang yang membuat keburukan ke dalam neraka kerana keburukannya. Allah mencipta makhluk menurut kehendaknya. Setiap makhluk diberikan kemudahan untuk hidup sesuai dengan tujuan dia diciptakan, sebagaimana dalam hadis yang saya nyatakan tadi lah, hadis tadi tu. Dia walaupun dia melakukan kejahatan, di akhir hayatnya dia melakukan kebaikan, dia akan masuk syurga. Ya. Kemudian Imam Syafi'i menerangkan, wa a'rifu haqqas salaf alladhi ikhtarahumullah azza wa jal bi suhbati nabiyhi, yaitu aku mengakui hak salaf, yaitu hak generasi terdahulu yang telah dipilih oleh Allah untuk bersahabat dengan Nabi SAW. Ya. Dan aku wa uhadithu bi fadailihim, dan aku menceritakan, uhadithu, ya, dengan kelebihan-kelebihan mereka. Umsiku amma sajara bainahum saghirihim wa kabirihim, wa uqaddimu Abu Bakr thumma Umar thumma Uthman thumma Aliya al-khulafa a'immati rasyidun. Bagaimana Imam Syafi'i menerangkan kepada kita bahawa dia menceritakan kebaikan mereka dan berdiam diri dari keburukan atau apa yang mereka perkatakan tentang mereka. Baik sahabat yang muda, junior. Kalau junior itu muda lah, ya. Kalau senior yang tua lah. Maupun sahabat yang senior, yang tua. Aku dahulukan Abu Bakar. Ini dia punya sepakat Rasulullah mengatakan yang paling afdal setelah Nabi adalah Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Itu dia punya apa? Level dia. Kalau ada di antara kaum muslimin yang mengkafirkan Umar, mengkafirkan Abu Bakar, maka jangan kita ragu bahawa mereka golongan yang batil. Sebab dia Syiah. Ya, Syiah. Sebab itu di sini kita kena hati-hati. Di negara kita ini
Dulu tak ada. Bila dah revolusi Iran itu berjangkit, akhirnya mula. Tapi mereka tak ada taring lah. Sebab alhamdulillah kita orang sunnah kita kuat lah. Ya. Sebab itu kalau di Syria, di Iraq tu asalnya orang Sunni tu punya banyaknya. Akhirnya mereka telah dibunuh dan tinggal mereka golongan yang minoriti dan lari. Banyak lari lah. Ya. Terutama yang di Syria. Di Syria tu yang banyak kita tengok yang lari itu kebanyakan orang Sunni lah. Ya. Sebab mereka itu Syiah Ibadi. Maksudnya Syiah yang memang melampau lah. Sehingga mereka mentuhankan apa dah? Pemimpin. Ya. Mereka sembah pemimpin. Itu yang katakan Syiah yang bukan Syiah yang orang kata. Sebab kelompok Syiah ni ada juga yang dikatakan yang melampau, tidak. Ya. Namun bagi kita, kalau mereka tidak bersyarat dengan apa yang Nabi ajarkan, syarat Syiah pun tidak sama dengan syarat kita. Dia tambah-tambah imam-imam. Kita dua kalimah syahadah saja. Dia akan ada, dia akan sebut ada 12 imam. Kan semua imam itu maksumun. Kita yang maksum itu Nabi. Selain Nabi tak maksum. Mereka mengatakan maksum. Dia masuk waktu apa? 8 suku. Okey. Kita pun tiap masuk. Baik. Jadi Imam Syafi'i juga mengakui bahawa salaf, generasi yang terdahulu, yang generasi sahabat itu, yang paling afdal itu, yang paling utama Abu Bakar, diikuti oleh Umar, Uthman dan juga Ali. Yang dikatakan khulafa a'immatur rasyidun. Seterusnya sama juga wa aqidu qalbi wa lisani ala anna al-Quran kalam Allah. Bila dikatakan a'taqidu tu aqidu, aku meyakini dengan hatiku, maksudnya aku maksudnya akidahku dan juga ucapanku, sesungguhnya Al-Quran itu merupakan firman Allah, kalamullah, firman Allah atau kalam Allah. Munazzalun yang munazzal maksudnya yang diturunkan. Ghairu makhluk, dia bukan makhluk. Sebab zaman Imam Ahmad itu ada pembahasan itu. Makhluk bukan makhluk, sama di penjara. Imam Ahmad di penjara. Nak menerangkan kalam Quran ini bukan makhluk. Dialah firman Allah yang al-munazzal yang diturunkan. Munazzal itu yang diturunkan. Dia bukan makhluk. Wal kalam fil lafz wal waqf bid'ah. Ini dia. Dan bercakap tentang lafaz Al-Quran maupun bertawakuf padanya adalah merupakan bid'ah. Maksudnya perkara hal demikian tentang Al-Quran ini tidak boleh kita petikaikan lagi. Dia merupakan wahyu Allah SWT yang merupakan firman Allah yang wajib kita imani. Yang petikaikan, siapa yang petikaikan, hal demikian merupakan perkara yang jelas-jelas bertentangan dengan akidah Al-Sunnah wal Jamaah. Sebab apa kita katakan demikian? Akidah Syiah, mereka tidak mengimani Al-Quran. Rukun Islam kita pada 5 rukun Islam. Rukun Islam dia 6. Syiah. Rukun Islam Syiah. Dia punya dia tulis rukun iman kita 6. Rukun iman dia pada 5. Apa yang 6 tadi? Mereka katakan semua tu ada, melainkan satu, Al-Quran dia tak beriman. Kerana mereka beriktikad bahawa Al-Quran yang sebenarnya, menurut mereka lah, Al-Quran yang sebenarnya adalah merupakan Mushaf Fatimiyah yang berada di tangan Imam Al-Muntazar, Imam Mahdi yang ditunggu-tunggu. Muntazar maksudnya imam yang ditunggu-tunggu, yang akan muncul nantinya. Iktikad dia begitu. Bagi kita Al-Quran inilah Al-Quran sempurna. Dan dinyatakan dalam kitab mereka, dia 3 kali ganda daripada Quran kita. Kalau kita macam ni, dia 3 kali ganda tambah lagi 2 lah. Itu Quran mereka. Maksudnya dah bukan sikit penambahan dia.
Mana kita tahu? Dari kitab mereka. Ya. Kalau kita dalam Al-Sunnah, kita ada kitab apa dia? Sahih Bukhari, mereka ada kitab juga, kitab hadis mereka Usul Kafi oleh Al-Kulaini. Jadi mereka punya sanad itu semua Ahlul Bait. Macam mana dia ambil tak tahulah. Semua itu Ahlul Bait, keluarga Nabi saja. Dia tak pakai yang lain. Tapi pakai logik, keluarga Nabi kan dalam rumah, dia jangan lebih tahu. Jadi logik tu banyaklah dia orang pakai logik, orang Syiah ni. Jadi mereka ada kitab namanya Usul Kafi oleh Al-Kulaini. Kalau kita Al-Sunnah, kita ada apa dia? Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Kutub Sittah, kitab hadis kita. Baik. Jadi kenyataan Imam Syafi'i, aku rada dengan qada dan qadar, kata Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Oh, tadi kita baca ni. Ni aku simpulkan ikatan hati dan lisanku di atas keimanan bahawa Al-Quran itu kalam Allah yang diturunkan dan dia bukan makhluk. Bercakap tentang lafaz Al-Quran maupun bertawakuf padanya adalah bid'ah. Macamnya kita Al-Quran ni apa? Tawakuf maksudnya entahlah. Tak jelas. Quran tu apa dia? Kalam Allah. Yang kita tahu. Bila kita fikir tak ada fikir. Benda ni jelas. Al-Quran kalam Allah. Wahyu yang diturunkan kepada Nabi SAW dan merupakan apa dia? Mujizat yang agung yang sampai hari kiamat Allah menyatakan inna anzalnahu wa innahu lahafizun. Sesungguhnya kami yang menurunkannya itu Al-Quran dan kami akan menjaganya. Menjaga apa dia? Al-Quran. Ya. Jadi seterusnya wal iman qaulun wa amalun yazidu wa yanqus. Kata Imam Syafi'i ini sama dengan ucapan Imam Bukhari. Itu iman, ucapan dan perbuatan. Dia boleh bertambah dan boleh berkurang. Dalam Sahih Bukhari tulis yazidu bi taatillah wa yanqusu bi ma'siyatillah. Iman itu akan bertambah dengan kita melakukan ketaatan kepada Allah, melakukan amal saleh. Yang kusuk dan berkurang dengan kita melakukan maksiat kepada Allah SWT. Jadi macam bateri lah. Kalau kita cas dia naik lah. Kalau kita biarkan dia akan menurun. Jadi iman itu bertambah dan berkurang. Bertambahnya iman itu dengan kita melakukan amal saleh. Berkurangnya dengan kita melakukan maksiat kepada Allah SWT. Waliyazbillah. Kata Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, wa u'minu bi ru'yati kama jaa'a fil hadits an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Walamma sami'tu Allah azza wa jalla yaqul kalla innahum an rabbihim yawma idzin lamahjubun. Apa kata Imam Syafi'i? Aku beriman bi ru'yati dengan bolehnya kita melihat Allah tabaraka taala. Kama jaa'a fil hadits sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lamma sami'tu ketika aku mendengar Allah berfirman kalla innahum ar-rabbihim yawma idzin lamahjubun. Ini surah apa ni? Surah Mutaffifin ayat yang ke-15. Ya, ketika Allah menyatakan sesungguhnya mereka maksudnya orang kafir akan terhijab daripada melihat Tuhan mereka. Ini menunjukkan mereka orang-orang yang beriman berada dalam keadaan berada dalam redha Allah tanpa terhijab dan dapat melihat Allah tanpa saling berebut atau tanpa dizalimi, yakni tanpa sebarang syak lagi. Jadi kita akan dapat melihat Allah nantinya. Orang beriman nanti akan dapat. Sebab itu nikmat yang paling besar bagi orang mukmin nantinya adalah melihat wajah Allah SWT. Baik. Jadi adakah kita akan melihat Allah? InsyaAllah. Ya, orang mukmin akan melihat. Apa dalilnya? Surah Al-Mutaffifin Allah menerangkan orang kafir bagaimana ketika Allah mengatakan sesungguhnya orang kafir itu akan terhijab dari melihat Tuhan mereka. Jadi tak langsung orang mukmin akan melihat Allah, tidak akan terhijab. Kata Imam Syafi'i, yakni la yashukun, yakni mereka tidak ada sebarang keraguan lagi. Kemudian ini semua masalah iman ya. Wasyafa'atu li'al kabair min ummati Muhammad wa anna Allah azza wa jal ala arshihi fi samaihi yaqrabu min khalqihi kaifa yasha wa anna Allah ta'ala yanzilu ila sama'id dunya kaifa yasha
wal masha ala huffaini. Tak. Betul. Baik. Begitu juga aku beriman tentang adanya syafaat kepada pelaku dosa besar. Jadi maksudnya orang melakukan dosa besar itu akan ada pembelaan pada hari kiamat. Sebab itu dalam hadis Nabi mengatakan, kullu ummati yadkhul jannah. Semua umatku akan masuk syurga. Illa man aba, melainkan orang yang tidak mau. Faman ata'ani dal jannah, barang siapa yang mentaatiku dia akan masuk syurga. Wa man asani faqad aba, barang siapa yang mentang aku dia adalah orang yang tidak mahu. Jadi kita meyakini bahawa umat Muhammad atau umat Nabi SAW akan masuk syurga selagi, dalam hadis lain mengatakan, selagi dia tidak menyekutukan Allah SWT. Ya. Kalau dia melakukan maksiat sekalipun, setelah dihisab, setelah diadili, setelah bersih, dia akan dimasukkan dalam syurga. Pelaku maksiat, ya. Melainkan orang yang menyekutukan Allah Taala. Satu syirik bukan main-main. Sebab itu kita jangan compare orang kafir dengan orang Muslim lain, ya. Sebab ada dulu sebelum pilihan raya lah, lebih baik pemimpin yang kafir yang baik daripada orang Islam yang korupsi, yang rasuah. Dia tak tahu bahawa orang kafir mereka lebih zalim daripada orang mukmin. Kenapa? Mereka menyekutukan Allah. Allah mengatakan, inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya orang syirik itu melakukan kezaliman yang besar. Syirik itu melakukan kezaliman yang paling besar. Sebab itu kita apapun tetap orang Islam. Ya. Itu kata Allah, kita ikut saja. Sami'na wa ata'na. Mereka kita tak paksa, tak ada upaya lah. Ya. Baik. Jadi Imam Syafi'i rahimahullah mengatakan bahawa aku beriman adanya syafaat bagi pelaku dosa besar dalam kalangan umat Nabi Muhammad. Aku beriman bahawa anna Allah azza wa jalla ala arsyihi. Allah berada di arasy-Nya, fi samaihi, di mana? Di langit. Yaqrabu min khalqihi kaifa, dan Allah itu dekat dengan hamba-Nya sebagaimana yang ia kehendaki. Kan banyak ayat ketika baca surah Al-Baqarah waktu Ramadan, ya. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Biasa dengarkan ayat itu Ramadan. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni, apabila hamba-Ku meminta kepadaku, bertanya kepadaku, fa inni qarib, aku dekat. Ujibu da'watad da'i idza da'an, aku perkenankan doa orang yang berdoa ketika dia berdoa. Dia minta kepada Allah, Allah dekat dengan kita. Maksud dekat apa di situ? Allah Maha mendengar, Maha melihat, Allah Maha segala-galanya. Adakah Allah bersama kita? Maksudnya Allah dekat dengan kita, di sebelah kita? Tidak. Allah berada di arasy-Nya sesuai dengan kebesarannya dan kemuliaannya. Allah tak sama dengan makhluk. Sudah jelas, hal demikian akidah al-sunnah. Sama juga bila kata Allah tangan, iya, Allah kata yadullah, sesuai dengan kebesaran Allah dan kemuliaan Allah. Allah tak sama dengan makhluk. Allah Maha sempurna, mustahil bagi Allah memiliki sifat kekurangan. Sudah beriman begitu saja. Jangan kita tak fikir-fikir, jangan. Kenakal tidak mampu memikirkannya. Ya. Apa yang Nabi katakan, sahabat juga beriman, kita beriman sudah. Tanpa kita memikir. Kalau macam tu Allah sama dengan manusia dah. Kan manusia fikir macam tu kan. Tapi sahabat tidak demikian. Para sahabat soleh tidak demikian, beriman saja. Sebab itu dalam masalah ini sering orang jadikan isu. Imam Syafi'i bila ditanya demikian terus diambil jalan mudah. Apa yang guru kata, Imam Malik kata, aku lebih suka. Dia ambil tentang istiwa maklum. Kalau boleh hafal. Istiwa itu kita faham sudah. Allah berada di arah itu kita faham sudah. Kaifiyah itu majhul, bagaimana? Kita tak tahu. Nabi pun tak terangkan. Al-imanu biwajib, beriman dengan hal tersebut wajib. Kerana Allah kata demikian. As-su'al anhu, kita mempertikaikan bid'ah. Imam Syafi'i kata, itulah kata guruku. Jadi orang tanya dia jawab, kata guruku begitu. Sudah. Dia lebih suka.
Jadi kita begitulah. Apa kata Allah? Begitu. Sama gini, kita habiskan sikit ya. Kata Imam Syafi'i, dia mendekati hambanya sebagaimana ia kehendaki. Aku beriman bahawa Allah turun di langit dunia, terdekat dengan bumi sebagaimana ia kehendaki juga. Aku beriman dengan syariat tentang masah. Masah maksudnya apa? Mengusap khuf. Kalau kita musafir, kita tak payah perlu buka kita punya khuf. Khuf itu stokin kulit. Biasa kalau orang pergi Mekah dia tahulah kan. Mungkin kalau sebagian orang pakai, kita tak pakai ya. Dia stokin kulit. Dia tak kena, kalau kita nak wudu tak payah buka, sapu ke atas je. Padahal kalau kita fikir kita pijak kat bawah kan. Apa tak pasal sapu kat bawah. Nabi perintahkan sapu di atas. Aku beriman dengan tersebut. Hadis demikian, kita beriman saja. Ya. Insya-Allah nanti kita sambunglah. Sebab ni panjang sikit. Cukup untuk hari ni. Ya, nanti kita sambung lagi insya-Allah. Mudah-mudahan manfaat untuk semua. Baik, silakan kalau nak tanya, kalau yang masih ragu-ragu yang kita baca tadi. Yang tentang apa? Masuk khuf itu kita sambung nanti. Baik. Jika tidak ada apa-apa, wallahu a'lam bissawab. Berserah pada Allah Subhanahu wa taala. Yang benar pada Allah Subhanahu wa taala, yang khilaf dan kelemahan saya sendiri, maaf. Kita tutup majlis kita. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tak pakai ni. Lupa lah. Tak masuk. Dia Dia masuk juga.